Mensen, mi e bari odi, mi e taki odi na nen fu Tata, odi, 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 odi baka, kon gi odi baka, want mi no gi odi. Mi e bari odi, mi e bari odi, mi e taki odi, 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 mensen. Goeiedag, goedenavond, goedemiddag, fu ma de tide tapu a sonde baka, na sonde mati, sonde brekte. Vandaag is 18, als ik het maar goed, als ik het goed heb. Ja, 18 januari 2026, mensen. Mi e broadcast now de tapu wan tra computer. Omdat de tu wiki of de tu leisi san mi e suku broadcast a no ben de bun na fasi. Maar hopelijk a laptop disi e du en bun. Mi e feti nanga tra computer now, te nanga now ete mi di mi kon a oso tide mi feti nanga en, feti nanga en, ma now mi e du wan heri tra sani. Mi e lon wan window, a ben lon window 10, now mi e luku fu lon window 11, fu puru ala sani san de na en tapu, ma mi denki wan storing de, efu a no de na a videokaart. Efu mi change, mi o change, ma mi o luku fosi te mi lon window 11 fosi. Maar in elk geval mensen, mi de, en leki fa mi taki, ik ben te beluisteren ook op Fa den taki en, ook op Radio Akomfo, efu yu go tapu a website, Listen to My Radio, yu kan si mi dape tu ini a search bar, just type up Akomfo na wisi, Akomfo, gewoon Akomfo. Dan yu si a sani o pop up fu pe yu kan press a play scherm o kon op, ya mensen. Mi na Gino Viant, obiaman Gino Viant, kantasi obia, mobo fu Para Komiti Koroni. Yu Para, yu Sranan kodre, yu Para Koroni, yu Sranan kodre. Anga ala lespeki nanga sakafasi. Mi e gafa gi a obia fu mi, omdati yu musu gafa gi den bigi sama fu yu san e waka nanga yu dei nanga neti, san e tyari yu. Mensen, mi e bari ala sma dape na Sranan kondre wan bigi bigi odi. Mi mma dape, Masi Peru tapu kilometer 48 na Para pasi dape. Èn Roy Nofian dape san e luku mi mma, lespeki grani nanga sakafasi. Èn mi e bari ala sma na Sranan kondre wan bigi odi, heri Para, heri pati fu Wanica, Saleridorp, Dorodal, Frederikshof, Pontbuiten dape, Van Kallenweg, Witiwai, Rangu pasi, Latu pasi, ala den presi dape ini Sranan èn Abrabroki, èn ini a binnenstad, Paramaribo, odi, odi, Philips, odi, odi, un no taki langa, un taki, lespeki grani nanga sakafasi, èn ik groet iedereen daar zo in Frans-Guyana. Mils dape, lespeki Mils, anga Celine, Froniki, odi, odi, anga Rinaldo, ala sma dape mi e bari un bigi odi. Èn ik groet Tessa dyaso in Miami, in Amerika dyaso. Anga ala sma dya in Amerika san e luister tide na a programma Akomfo na wi sani. Èn dan mi e bari den sma dape na Tata kondre dape na Hilversum, Zwolle, Lelystad, Arnhem, anga Groningen, Utrecht. Ala den foto san mi no kari, èn Bergi dape, èn Amsterdam, ala sma dape mi e bari wan bigi odi nanga lespeki fasi. Èn mi e bari ala sma dape na ini België, odi, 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 Orlando dape, odi, odi, èn in Frans-Guyana, in Frankrijk mi e bari Bayo anga Mariki, Marigate èn Sinclair anga Omaida, odi, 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 lespeki grani nanga sakafasi. Brada, brada nanga sisa, baya, san e psa Sranan kondre dape, a o kondre. San e psa dape, un san de ini a buitenland e kisi berichten dag en overnacht. Soso problema, soso problema. A heri, kon mi luku efu mi skrifi en so a bun. Dan mi o libi en so baka. Fa a de a no trobi. A heri Sranan kondre is op en na soso dede mankeri. Èn a sani disi na libisma. Na libisma. A no noti. Libisma e meki fowtu. Èn doordat libisma e meki fowtu, dan yu abi a bigi problema disi san e psa na Sranan. Yu ferstan, mensen. Maar ik stuur mijn condoleances naar al den sma san lasi den famiri, san lasi den lobiwan, na ini den aanrijding, na ini den ongeval, oso bron, ala sortu sani. Mi e seni mi condoleances na den famiri. Ma brada, sisa, mi wani steri tu ala sma san ben abi friyari oso ini de afgelopen dagen. Èn den wan san abi sikiwan na at'oso of na oso, un kon esi betre baka lontu un libiwan. Èn den wan san tyari den lobiwan go na sabana, mi e kondoleri den alamala, plus mi e kondoleri misrefi, bikasi a nefi mi go a, den tyari en go a sabana verleden week anga ala grani nanga lespeki fasi. Ma so wi e si, wi libisama na noti. Sonten wi e prakseri, èn sonten so wan san de a mindri unu, san de a libi ete, e prakseri den bigi, den kan du san den wani, den kan meki, den kan broko, ya. Ma wan ten e kon taki a o kon na wan kaba. Èn te a kon na wan kaba, dan a kaba. Dan noti noti. Daarom, brada, sisa, san mi wani taigi unu, bribi, bribi, bribi ini a Nana Tata, bribi ini yusrefi, bribi den wan san e tyari yu. No teki wan momenti fu trowe san yu e bribi ini. Bikasi efu yu teki wan momenti trowe yusrefi, dan yu e trowe, dan yu taki dan yu waka a pasi fu a Nana Tata, dati betekent yu e trowe yusrefi, yu e trowe den konfo fu yu. Èn dan yu o sidon. Èn sonten sonten yu o prakseri tak' ala sani e waka na a bun fasi. No. Mi o taigi wan sani ya, brada nanga sisa. A moro belangrijk sani yu leki libisama, san yu mus luku bun, anga libisma leki yu srefi. Yu no frede libisma, yu no frede yorka, yu no frede konfo. Bikasi yu a libisma, yu a konfo, yu a yorka. Den no frede, den srefsrefi. Yu ferstan? Yu mus luku, yu mus de wel voorzichtig, den man e taki. A dati na a heri sani. Pardon. Yu mus de voorzichtig, want te yu no de voorzichtig èn yu no de waakzaam, dan sonten sani no pasa. Ma te yu de voorzichtig nanga waakzaam, dan yu sabi taki iniwan sani san e psa of iniwan sani san e kan loktu. Èn a belangrijk sani tu, yu mus bribi ini yusrefi. Yu mus sabi fa yu e tyari yusrefi. Yu mus sabi fa yu buba de. Yu mus sabi fa te konfo waka kon na yu skin, dati te den teki a buba abra, sonten den teki en helemaal, sonten den teki en wan kwart, wan driekwart, wan vierkwart. A so a e go. Ma daarom toch, brada sisa, a sani san yu mus du, ini ala ten yu mus taigi den bigisma fu yu san e tyari yu. Un brasa mi, un kon brasa mi, un kon bosi mi, un kon hori mi, un kon taki nanga mi. Un leri mi den tongo san un e taki, bika so un e taki tongo dati mi no man ferstan. Yu ferstan? Èn dati, ma sonten yu abi wan san e taki wan tongo constant. A heri ten na soso wan tongo nomo a e taki. Èn daarom, brada sisa, san mi o taigi unu dyaso, a libi switi. Ma wi libisma altijd nanga dyugudyugu, altijd nanga trobi, altijd nanga disi, nanga. Ma mi o taigi wan sani, tapu a grontapu, yu abi wan libisma dati sonten sonten, èn a no sonten sonten, moro furu, a libisma disi na umasma. So umasma. Den e bari furu. Den e lei furu. Mi no e taki manengre no e lei, manengre no e bari. Ma umasma na den wan san e bari furu, e lei furu. Omdat san ede, brada nanga sisa, sonten sonten na a manipulatie san manengre poti taigi den umasma, tak' den na tweede klasse. Manengre na eerste klas. Yu ferstan, na san manengre taki, a dati e go, no. Luku, tide mi o taki abra mama. Mama na yu sribi krosi. Mama na ala sani. Ma furu mama de san sonten sonten den no sabi san na wan mama. Sonten den no sabi fa den waka èn fa den snapu. Èn dati na wan bigi problema san wi leki libisma, leki manengre, mus no fergiti tak' wi alamala kmopo fu wan mama. Nana tata a wan umasma tu. A wan mama. A wan mama, a wan papa. Èn so yu kan si taki nana na wan mama, na wan papa. Èn so yu kan si taki den umasma ini ala ten, dan wan mama, dan wan papa. Bika sonten sonten yu abi furu den, a den uman e lon man heri oso. Sonten manengre no de srefsrefi na oso. Ma den kan meki taki, pardon, den pikin fu den san den abi na oso. Sonten a no e go na fa, sonten a e go na fa. Èn den abi en dati den tyari en krin na a fasi. A no trobi san a e du. A no trobi son pasi a e waka. Ma a e sorgu dati den pikin fu en e nyan, e dringi. Kande a no ala dri leisi per dag of fo leisi per dag. Ma wan dei, wan preti, ini a dei kande wan preti nyan den kisi. Èn daarom wi umasma, un umasma, kon mi taki mi, un umasma san de dape, un mus sabi taki na bigi wroko, te mi e taki wroko, fu tyari pikin 9 mun, 7 mun, 10 mun, a wan bigi sani. Un no meki no wan libisma kon prei un basi. Un no meki no wan libisma kon taigi un taki wan tweede klas. Un no meki no wan libisma kon taki taki den na yu basi. No, a no kan. Yu no meki no wan libisma kon teki yu leki sla. No. Bika Nana Tata meki wan alamala poti tapu grontapu. Nana Tata taki yu o de slaaf, yu o de a basi. No. Nana Tata taki wi alamala na basi fu unsrefi. Wi alamala. Ma libisama, sonten, sonten den prakseri taki den na basi. Den kan du iniwan sani nanga umasama. Yu abi furu libisama e fon umasma. Kon un taki manengre, kon un taki en fa a de. Ma sonten a no manengre wan. Sonten na mama wan srefi e fon mama. Dan wi e si tok, brada nanga sisa, san e pasa ini a heri sani disi taki wan mama na sribi krosi. Dati wani taki wan mama yu mus tyari en leki gowtu, leki diamanti. Yu wan mama, ala ten yu mus kori en. Winsi sonten, sonten a e fon yu leki pikin. Ma te yu kon bigi yu o si san yu ben fon yu. Te yu kon bigi yu o si san yu ben taki nanga yu so furu. Ma yu abi son mama. Unsrefi si tapu Facebook san wan mama du nanga wan pikin. Dan yu e aksi yusrefi taki ofa. Sanede so wan libisma, sanede so wan umasma e du so nanga en pikin? Omdat sanede, brada nanga sisa, mi mus taigi un taki wi na libisama. A mama na wan libisama. Èn wan libisama kan du iniwan sani nanga wan tra libisama. A no trobi sortu libisama. Èn daarom, brada nanga sisa, un no meki fowtu. Bikasi un mus si libisama leki libisama. Un mus si yu mama leki wan libisama. Yu mus si yu brada leki wan libisama. Ma no fergiti, yu mama, a no trobi fa yu kosi yu. No afrontu en. No naki en. Want yu abi libisama san de, san e waka pasi, san den e fon den mama, den e kosi den mama, den ala sortu sani. Ai baya. Dan yu e aksi yusrefi ofa. A enigste sani san yu e taigi yusrefi, a wan libisama dape. Omdat sonten, sonten yu abi son mama no abi ten sonten, sonten gi den pikin fu den. Èn son mama abi wan takru yorka den tapu san e meki den du ala sortu sani. Ma yu abi switi mama san e du iniwan sani gi en pikin. A no trobi san a pikin e du, altijd a e verdedig a pikin. A no trobi o ogri a pikin, a e verdedig a pikin. Omdat sanede, a mama dati e warderi san Nana Tata gi en. Na wondru san Nana Tata poti en ini a buba fu en. Taki a kan meki pikin, a kan tyari pikin neigi mun. So wan mama e brasa en pikin, e hori en pikin, ma sonten den pikin, ma ya, te den sabi taki a mama e pori den, dan den du ala sortu sani san sonten, sonten yu o aksi yusrefi sanede. Omdat son mama e prakseri taki, of sonten di den ben gro kon, den no ben abi, ma tide den kon gro, dan den abi, dan den wani gi den pikin ala sani san den no ben abi. Èn dati na wan fowtu un mama e meki. Un mus sabi pe a grens de. Un mus sabi pe un mus tapu. Un mus sabi fa un mus waka nanga un pikin sonten, bika sonten, sonten na den man taki te yu kweki sneki, yu e kweki a boma. Èn kande mi taki bun, kande mi no taki a bun. Ma in elk geval, mensen, san mi wani taki, yu mus sabi fa yu e tyari yu pikin. Omdat sanede, brada nanga sisa, Wan pikin, sonten sonten a de a kowru. Ma wan pikin, sonten sonten a de a bruya. Èn sonten dati e kmopo konfo fu a situ yu. Bika sonten sonten a wan bigi sama fu yu, of wan bigi sama fu a papa sei, a e waka, a e trobi a pikin. Kon un taki a no trobi, a e feiri a pikin. Èn yu leki mama, yu no meki taki den sani disi e tyari yu go a bruya. Want sonten sonten den pikin, den no sabi fa den waka kon miti yu mama. Den no sabi. Sonten sonten den pikin abi furu problema, ma den no sabi fa den kon taki nanga yu. Èn daarom yu leki mama, yu mus sabi, yu mus de opo nanga, yu mus opo yusrefi gi den pikin. Yu mus taki nanga den, yu mus aksi den sani. Bika te yu aksi den sani, èn te yu e taki nanga den, dan den o sabi taki, ei, mi kan waka go na mi mama. Want un sabi furu mama, iniwan sani san den pikin, den bari, den kosi, den du ala sortu sani, dan den tyari frede. Den tyari frede. Den no man kon taki nanga yu, omdat yu e meki bari, yu e kosi den wan pikin sani, èn yu abi son mama, te den kisi trobi nanga den man, of a man gwe, dan a pikin e luku, a e gersi a mama, a e gersi a papa, dan na problem. Dan den teki a atibron tapu a pikin. Ma den sani dati no bun. Ma yu sabi toch, brada nanga sisa, sonten sonten mama, a daarom manengre e taki umasma swaki. Nono. Umasma no swaki. Want efu umasma ben swaki, den no man tyari a neigi mun bere. Den umasma tranga moro unu. Èn un mus luku wan sani tu toch, brada nanga sisa. Te yu go a wan konfo prei toch, yu mus luku a sani fini. Suma e lolo ondro gron tapu a doti? Suma konfo e bari moro furu ondro wan konfo tenti? Suma yu e si? A umasma. A umasma. Kande a heri prei a soso umasma bari. Dan yu mus sabi taki pe konfo de, pe den bigi sama de. Sanede konfo e bari moro furu tapu umasma, ma no tapu manengre? Un no taki taki omdat den manengre e hori den konfo de. No, no, no. Omdat mi o taigi wan sani abra a sani dati tide. Den umasma, den mama, toch, den konfo den. Wan umasma de altijd nanga prisiri. Altijd nanga prisiri. A dido dido te den kon na wan konfo prei, den kon nanga krin ati, nanga krin anu. A so den konfo e waka tu, a so den konfo e kon prisiri nanga a sama san ben prei. A no trobi sortu konfo. A no trobi, ma den altijd e kon prisiri. Den altijd e kon sori taki suma na den. Dan wan umasma. Ma no taki a wan umasma konfo e bari ondro a tenti. Kande wan manu, kande wan umasma tu. Ma den altijd de. Èn un luku wan sani tu. Umasma de altijd fu yepi. Umasma altijd wani yepi wan manengre. Altijd. Ma a no e kisi en baka fu a manu. No, no. Èn daarom wan mama, brada nanga sisa, a no trobi sortu mama, winsi a no yu mama, ma solanga a umasma meki pikin a wan mama, dan wi leki brada, wi abi fu teri den. A wi sonten sonten wan takru de ini den. Bika wi alamala abi takru. Ma den umasma e sori den takru esi-esi. Den takru, a negativiteit. A ogri kon taki a moeilijk fasi fu den. Ma mi o taigi wan mama, a wan mama. Wan pikin a wan pikin. Èn daarom Daarom wi brada nanga sisa, noiti yu mus denki taki yu bigi moro yu mama. Awinsi omeni pikin yu o abi. Yu mama altijd na yu mama. Yu altijd ini yu mama ai, yu na wan pikin fu en. Yu na wan prinses. Yu na wan prins. Noiti fergiti a sani dati. Èn dido, dido. Luku, mi abi wan tori fu taki abra a meisje fu mi, wan fu den meisje fu mi. A wan sani. Mi e kari en prinses. A kon wan dei. Tata fa? Mi a no wan prinses, mi a no wan pikin-nengre. Mi taigi en fa yu e bedoel. A taki, mi a no wan prinses, mi taki no. Mi taki yu abi a idee, di yu ben yongu, den prinses san den sma ben sori fu ben go na Disneyland, a ben de, you know, a ben si prinses ati taki. Mi taki no. Mi taki luku, den prinses na England, na Engeland, na Nederland. A no pikin-nengre, na bigisma, bigisma toch. Dan a taki, oh, oké, oké. Dan a ferstan a tori dati. Èn daarom brada nanga sisa, yu mus leki libisma, mus taki, mus leg uit. Want wan mama, toch, a lobi taki. A lobi taki, ma sonten, sonten wi leki libisma, wi leki den pikin fu en, sonten un no wani arki. No, no. Un no wani arki srefsrefi. Sonten wi e prakseri san na san a frow disi e taki. Daarom luku wan sani. Toch? Te Aisa e waka kon, toch? Te Aisa e waka kon. Aisa, a konfo dati na a enigste konfo na wan umasma. Yu no abi manengre fu en, na wan umasma. Toch? Èn un luku bun, na Aisa. Èn ala ten a de a prisiri. Efu wan sani no de bun, o kon taki. Ma ini ala ten a de a prisiri, a lobi bori, a lobi en pikin. Èn te a waka kon, altijd a e kon nanga switi. Te a waka kon, pardon, a heri presi de nanga soso switi, soso waran. Lobi. Èn te Aisa waka kon, un mus sabi taki a e dansi rustig. A no abi no wan dyugudyugu, no wan fetfeti, no wan dyompodyompo, noti noti. Ferstan, brada sisa? Èn daarom toch, brada sisa, a mama dati, san wi e kari Aisa, toch, un mus sabi taki, un mus sabi taki na a konfo dati. Ini ala ten, ini ala fasi, wi abi fu teri en. Ala ten. Èn daarom te yu e si te den e gi prei, den e begi altijd fu en. Den e trowe watra gi en, trowe watra, wi e begi na Aisa. Omdati a mama, na ala den konfo san de e waka na en baka. En altijd e waka fesi. Altijd e waka fesi. Den alamala e teri en na fa. A no trobi. Èn daarom, brada sisa, un no mus meki fowtu. Wi leki libisma e meki fowtu. Ma konfo no e meki fowtu. Sonten wi e prakseri taki konfo e meki fowtu. No. Konfo e taki furu. Konfo e gi yu pardon furu. Ma te a e kon tapu a mama, a mama e taki furu tu. A e gi keti, keti. A e taki, sonten a e bari, èn te a e bari, libisma no e yere, libisma no e si. A soso konfo anga yorka e si. Omdati san ede, son mama no wani meki taki den pikin fu en e si te a e krei. Dan a e go na wan uku, dan a e go sidon srapi, dan a e bala. Te ala sma e sribi. Ma tu sabi, son mama abi en tranga, tranga, tranga. Abi en so tranga taki. Èn dido, brada nanga sisa, no kosi wan mama. Sonten yu e taki san ete. Brada anga sisa, waka gwe. Efu yu ati bron, waka gwe, no tan. Winsi a leti. Winsi a leti. Want sonten, sonten yu a leti. Ma yu waka gwe fu kiri sani, fu meki sani tan teri. Èn sonten mama e waka gwe tu, te a e si trobi mindri den pikin fu en. Want sonten a no man yepi, a no man kon mindri densrefi bika den faya faya. Dan yu waka gwe, of den e tan tiri. Èn furu fu den mama, den no e taki, den e tan tiri. Èn sonten, sonten san den du, den soktu. Dati na den taki. Èn dan sonten, sonten den pikin e prakseri, a mama no wani bemui. No, a no taki a no wani bemui. A no wani tyari dyugudyugu kon fu a de kaba kon meki en moro bigibigi. Want a e si ala sani. Sonten, sonten e kisi boskopu a fesi san o pasa anga den pikin fu en. Dan te a e kon bari den pikin, dan den pikin no wani arki. Dan te san kaba, dan mu kon, te san bigi, dan a mama dati abi fu lon fu go yepi den pikin fu en. Want winsi san, en pikin o altijd o opo, wan mama altijd o opo gi en pikin. Te na wan mama. Want yu abi mama, san na trobi san e pasa anga en pikin e libi en nomo. A dati mi taki tu, brada sisa. Yu abi fu de, yu abi difrenti mama. Yu abi mama anga bun ati. Yu abi mama san na trobi. Ma wan mama, a dati tide mi e taki fu den bun mama. San de ini wan ten e brasa den pikin hori. Yu kan si na ala meti san de. Wan mama altijd e snapu, altijd a de fu yepi en pikin ini ala nowtu. Èn dati, brada sisa, tide mi teki a ten fu kon taki abra a pisi dati. Omdat san ede, ini a konfo, toch, brada sisa, ini a konfo libi san wi no man de ini en ala ten. Ma mama konfo san de altijd. Sonten wi manengre abi uma konfo. Èn den wan dati e luku unu na fa. E du ala sani gi wi san un musu du. Manengre, uma sama. Omdat san ede, na frantwortu san wan mama abi. A no pikin, a wan bigi frantwortu. A frantwortu dati bigi te, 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 bikasi te a mama e waka 9 mun anga bere, te a pikin e kon na grontapu tu. A tyari furu, furu, furu. A e tyari en 9 mun, ma a mu tyari en omeni yari go doro. Omeni san a musu du, omeni problem e kon. Ma yu abi sonten, sonten manengre no e denki a sani dati. Sonten den no wani abi noti, noti anga a frow moro fanowdu. Anga a mama san mus kon tron wan mama. Dan sonten, sonten ini a ten, den e si den sortu sama disi, den manengre, sani e pasa nanga den. Dan den aksi densrefi, sanede disi e pasa nanga mi? Sanede dati e pasa nanga mi? Sanede mi no abi koloku? Sanede ala onkoloku e waka miti mi? Na san yu du nanga wan mama? Na san yu du anga wan frow? Na san yu du ini a verleden? Èn san yu e du nownow de anga wan uman sama? Ma san dati toch, brada sisa? Wi leki libisama, te wi e begi, wi e begi na Tata. a mama nanga a papa. Wi e begi en taki meki a gi unu ala sani san a man gi unu, èn meki a de fa a mus de leki wan mama, wan papa, èn meki a seni den konfo kon, èn meki a gi den konfo a opdracht fu du san yu wani musu pasa. Èn ala ten dan yu e si wi leki libisama e fergiti taki wan mama na ala sani. Wan mama na te a de a de, te a no de a no de. Èn dan wi, toch, brada sisa, wi e fergiti taki den wan san ben de bifo den gaanmama, wi e fergiti ala sani abra den. Un no wani membre, un no wani sabi. Èn daarom sonten, sonten, toch, brada sisa, ini ala ten san yu kan kisi, ala ten sabi fa yu granmama ben de. Fa yu granmama ben de, dan a ben de a libi. Efu yu man feni, na tori fu en. Èn furu fu un kan taki abra un granmama. Èn furu fu un lobi un granmama. Mi kan taki fu mi. Mi no kon si mi granmama, mi no kon de langa nanga mi granmama. Want a ben libi na Amerika kondre dyaso. Ma di a kon na Sranan, ala sonde mi ben go dape nen. Pe a ben de na Pranasi, over Osembo. Dape a ben tan, mi mama sisa. Un no ben taki furu sani. Bika di a ben kon, dan mi opo Amerika ben siki. Ma mi kisi a waran fu en ini den dei nanga den neti di a ben de a libi. Omdati den waran dati, toch, brada sisa, fu yu granmama, na wan fu den waran san efu yu man brasa en hori, brasa en hori. Omdati en na wan pisi fu yu mama. Yu ferstan? Want mi o taigi wan sani, brada sisa. No fergiti, leki fa mi taki. Iniwan uman sama sa meki pikin a wan mama. A no trobi wan owru frow yu si a tapu pasi, yu kan yepi en, yepi en. Efu a kan. Efu yu skin e taigi taki yepi en. Efu yu skin e taigi, efu den bigisma e taigi taki no yepi en, dan yu no mus yepi en tu. Want den sabi taki a no ala mama na wan mama. A no ala granmama na wan granmama. Èn dido dido, un musu waka nanga un firi. Un musu arki un firi. Un musu arki den bigiwan san e taki a un yesi. Omdat dati na a belangrijk wan. Want sonten, sonten, brada sisa, yu kan si furu mama strati e waka, prodo, ala so sani. Dan yu mus aksi yusrefi, pe den pikin fu den de? Pe den pikin fu den de? Want sonten, sonten, son fu den waka strati, ma den libi den pikin na wan sma zomaar, of poti en na wan presi zomaar. Den tan weg tu dei kande. Èn dan, mi brada sisa, a no ala mama na wan mama taki yu abi fu teri na a fasi. No. A dati mi taki baka, waka nanga yu firi. Waka nanga yu firi fu du san den bigi sama e taigi fu du. Omdat san ede, brada nanga sisa, te yu e arki den bigi sama fu yu, te yu e waka den pasi san den bigi sama e taigi yu fu waka, dan sonten, sonten yu no miti sani, yu no miti libisama, yu no miti mama san ati blaka. San no trobi anga den pikin. Èn daarom, brada nanga sisa, san mi wani taigi unu taki, wan mama na wan mama, wan papa na wan papa. Bika son papa na mama nanga papa tu. Want son papa e tyari den pikin fu den, e luku den pikin. Sonten mama no de a oso. Sonten mama no de srefi fu feni. Ma tide wi e taki abra mama. San wi alamala musu brasa. Sonten sonten wi manengre e fuga fu den. Ma wi manengre no man tan weg fu den. Omdat zij de, sondro den, na grontapu disi o kon na wan kaba. O kon na wan kaba. Efu umasma no de moro, fa wi manengre o meki pikin? Fa wi o man multiply unsrefi? Vermenigvuldig unsrefi. Un no man du en. Yu ferstan? En daarom, wi leki manengre, leki umasma, leki mi o taki abra umasma, den mama. Un musu tyari unsrefi na bun fasi, un musu lespeki unsrefi na bun fasi, èn lobi unsrefi. Lobi yusrefi, èn brasa yusrefi, èn gi grani na Nana Tata fu na wondru san yu leki umasma e du tapu na grontapu disi. A bun san unu e du tapu na grontapu disi. Èn no meki no wan libisma kon taigi yu taki yu swaki. Kon taigi yu taki yu no man du noti. Èn ala ten un mus sabi wan sani, mama. Unu mus de altijd basi fu unsrefi. Un no meki no wan libisma, no wan yorka, no wan konfo kon prei un basi. Nono. A sani dati un no meki pasa. Omdat zij de, un no mu abi a denki san a grontapu, a den libisma tapu, den man, kon mi taki en fu a fasi. Den manengre taigi unu, umasma, taki un swaki. A wan lei, a wan kori. Bika manengre taki omeni lei tapu a grontapu disi. Manengre tyari omeni sani kon tapu a grontapu fu kori libisma. Ma den kori umasma gevaarlijk. Te nanga dei tide, umasma e prakseri den na noti, den na soso. Nono. Wi a no soso. Want un sabi, efu wan mama teki en krabasi, dan a trowe watra, a taki en mofo. Un kan sabi 100% a e pasa. 100% a e pasa. Daarom, te mama, un mama san de na dape, un mus sabi te wi e kosi un pikin, san wi e taki na un mofo te wi e kosi un pikin. Want te wi e du dati, a fluku wi e fluku un pikin, a wisi wi e wisi un pikin. Sonten un no si en direct. Ma baka wan ten a e kon na doro. Ferstan, brada sisa? Èn sonten, sonten, efu yu leki mama no de na leti, na fluku, na wisi san yu poti tapu a pikin, a e drai kon tapu yu baka. A e drai kon na yu tapu baka. Èn daarom sonten, sonten yu si mama e kosi pikin gi dati. Ma den mus luku a mama san e pasa nanga en. Yu mus luku san e pasa nanga en. Èn daarom mi e taki altijd, brada sisa. Yu mofo, yu kan wisi sama. Yu mofo, yu kan fluku sama. Ma sonten, sonten, efu yu abi wan konfo san den famiri fu yu libi a baka gi yu, èn den ben du ogri nanga den konfo dati. Dati wani taki efu a konfo dati e waka yu tapu, a e hankra na yu, yu na en poso. Te yu kosi sama, te yu fluku sama, a o pasa. Bika na a konfo dati e waka go du a wroko, sondro dati yu piki en. A taki no mi taki. Dan a e waka go. Èn daarom toch, brada sisa, un no meki no wan fowtu fu taki sani nanga yu mofo, dan later yu abi spijt fu en. Efu yu du en tide, opo esi, te yu kisi yusrefi, aksi pardon, esi esi. No meki a sisa wan dei. No meki a sisa wan dei, aksi pardon direct, bikasi te yu no aksi pardon, o tyari mama problem kon. Mama problem. Daarom sonten yu si sma e puru fyofyo. Sonten dan abi wan kande tu dri leisi fu puru a fyofyo. Sonten den go fu go so fara presi. Soso fu go wasi na fyofyo puru bikasi tumsi furu. Mensen, even. Mijn lippen worden droog. Soso na fyofyo, na taki san wan granmama meki of wan mama meki. Sonten a papa tu. Èn dan toch, brada sisa, a de son leisi, son libisma e denki wi e libi gewoon. Neks no de na lontu, omdat den no e bribi yu noti. Ma sonten efu yu e luku, efu den luku fini, fini fini, na den mama, te a mama e taki, dan den o sabi taki, a frow disi, a e taki sani, ma san a e taki, den kon war. Èn den san e pasa tu. Ma son fu den no e trobi, den e du nomo, den du noti, san no e pasa, den taki a wan heri tra sortu sani. Brada sisa, mi o taigi un wan sani. Wi libisma, ini ala ten, sonten wi e si ala sani gemakkelijk. Wi e si ala sani gemakkelijk, wi e luku so, wi e luku so, wi e du so, wi e tapu ai, wi e tapu noso, wi e tapu yesi. Ma sonten un no e aksi unsrefi taki, o fa, efu na ekte ekte, efu na kori mi, efu sani e kori mi, of mi ai e kori mi, of mi ede e kori mi, of mi noso e kori mi. Wan man kan kon taigi taki, mi pikin, tide a no wan bun dei go a strati, no go a strati, tan a oso. Nee, maar ik heb een afspraak gemaakt, ik moet gaan. Ai, go, yu teki a bromfiets, yu go, brap, yu meki aanrijding. San ede? Omdat a mama kisi a pikin, taki wan sani o pasa nanga a pikin fu en tide. Sonten a umapikin fu en waka kon, a mama luku. Je bent zwanger. Nee, maar ik ben niet zwanger. Je bent zwanger. Nee, maar ik ben niet. Wan wiki kande yu zwanger. Yu mama sabi dati yu zwanger. Fa? A mama, wan mama speciale gave, san sonten yu e aksi yusrefi fa. Sonten konfo. Yu ferstan? Ma wan mama sabi en pikin. Wan mama e luku, a sabi ala sani fu a pikin. En skin, ala sani. Te kenki de, ala sani a sabi. A kenki nomo a sabi kaba. Èn daarom wi leki pikin, un mus sabi altijd taki arki èn no fergiti san wan mama e taki. Yu kan waka strati, wan frow waka kon na yu tapu. A taigi yu, meneer, wan sani de nanga yu, wan sani no de bun nanga yu. Yu mus go na den bigisma go taki nanga yu bigisma. Yu no o luku a bigisma, o luku a bigisma, o aksi yusrefi taki, huh? O fa? Yu sabi denki taki, ei, na wan uman sama, na wan mama fu pikin, fu pikin pikin. A no zomaar a waka kon na mi. Èn sonten a mama san yu si, a no wan mama, a wan konfo. Èn sonten a wan libisma, ma taki a e taki, a no wan libisma e taki, a wan konfo e taki nanga yu dape. Èn daarom toch, brada, sisa, san mi o taigi unu. A moro switi sani, te wan sama, te wan mama, wan umasma e waka kon na yu tapu, a e taigi yu wan sani, gi en tangi, taki en grantangi, ala lespeki fasi. Fu dan a waka kon taigi. Dan yu now, yu no meki a sani waka fu wan yesi go na tra yesi. No. Yu mus go denki san a bigisma taigi yu. Yu mus tyari en go na oso. Tyari en go na oso. Èn go denki abra en. Luku a lontu san e pasa nanga yu. Luku wan dei, wan tu dei, dri dei na fesi, san pasa. Dan yu o sabi na a boskopu san a sama tyari kon gi yu, a no wan soso boskopu. Want sonten a sem boskopu san a sma gi yu, yu ben kisi wan dren kaba. Ma yu meki a boskopu dati go fu wan yesi go na tra yesi. Of dan yu tapu yu ai. Èn dati a e psa furu. Want mi o taigi yu wan sani, te wan sani musu du ekte ekte, yu o kisi en wan leisi ini boskopu. Sonten yu e kisi en tu leisi. Sonten dri leisi. Èn te a sani de faya taki a musu de, efu a no du, sani o kon moro erg gi yu leki libisama. Sonten gi a famiri tu. Sonten wan mati fu yu waka kon. Wan tra brada fu yu waka kon. Sonten miti wan umasma tapu pasi kon taigi yu taki luku so, luku dati. Èn daarom toch, brada nanga sisa, wan mama, mi e taki en baka, a wan sribi krosi. Wan mama, son mama no e taki furu. Son mama e luku nomo, e luku nomo, e luku nomo. Te a kon weri, dan sonten dan son fu den e kosi bun atibron. Ma na bun atibron dan den e kosi. Ma den e taki san den mus taki. Èn dan yu now leki libisama, leki pikin, yu o aksi yusrefi, sanede mi mama ati e bron so? Ma na san yu e du of ben e du, ma yu no e arki. Ma un sabi sonten, sonten, leki fa mi taki toch, zodra un kisi, un kon bigi, un e du san fu unsrefi, dan un no wani moksi moro anga un mama. Un no wani sabi, un no wani arki na un mama moro. Want un e meki un eigi moni, un abi un man kande. Yu ferstan? Un e tan unsrefi. Ma un sabi ini ala ten, a mama e tan wan mama. Yu altijd e tan wan pikin. A no trobi efu yu abi pikin tu, want dati e kon na san toch. Yu abi pikin tu. Efu a mama taigi taki luku, a pikin san yu e waka, a fasi fa yu e gro a pikin, a no bun. Dan son wan fu den taki, ya, na mi pikin, mi kan du san mi wani. No. No, no, no. Èn dati na a fowtu san wi leki libisma e meki. Na te un denki wi abi moro sani, di wan, efu wi abi sani dati trawan no abi, wi e feni altijd taki un bigi, un moro bun, un moro dati. Wi e fergiti na bifo. Wi e fergiti na mama san tyari yu neigi mun. Wi e fergiti ala sani dati. Omdati un abi unsrefi. Un abi tu, un abi un eigi presi, un abi un eigi pikin. Un na a mama no e teri moro. No, no, a mama de altijd. Èn yu de altijd, èn yu e fergiti taki te yu e bari yu mama, te yu no e arki yu mama, èn dan yu pikin de a lontu e luku san yu e du. San a pikin o du later nanga yu? Kande a pikin du moro erg san yu e du nanga yu mama now. Èn daarom, te yu e go na yu mama, efu unu san abi mama ete, èn wan dyugudyugu de, dan yu pikin de ape, yu nanga yu mama e kroro ini wan sani. Disi a no wan bigi sani. Suku fu puru den pikin na lontu. Meki den go prei. Dan yu nanga yu mama e kroro e taki san un mus taki. No meki a pikin si noiti. No, no. Want un mus sabi, winsi a pikin e luku go na bakasei, un de a fesisei. Ma a yesi fu en srapu e arki. Èn den no e fergiti sani. Luku wan, den kan luku, den kan sabi tu san e pasa. Want un sabi pikin srapu. Yu ferstan? Den leri sani es'esi. Èn den si sani es'esi tu. A dido dido. Te yu e kroro nanga yu mama, waka gwe. Omdati sanede, a no bun taki pikin de a lontu e arki. Winsi yu nanga yu man tu, no du en. Want wan pikin altijd e luku san en mama e du. Dan a e go du en tu. Yu ferstan? Èn daarom toch, brada nanga sisa, un mus sabi a sani disi, taki yu leki Wan pikin o tan altijd wan pikin fu a nana tata. O tan altijd wan pikin fu yu mama, èn wan pikin fu yu papa. No afrontu nana tata. No afrontu yu mama. Tyari en a hei. Awinsi san pasa ini a bifo, altijd lespeki en, altijd gi a grani. Efu trobi de, libi a trobi. Suku fu kowru sani. Ma altijd, efu yu man brasa yu mama, omdat yu mus sabi taki yu sa abi pikin tu fa a de leki umasma. Sonten wi manengre, un sabi tu fa un mama ben de di un ben gro kon. Den pasi san a ben waka, èn den pasi san yu e waka now, èn luku fa yu e libi tide. Dan ini ala ten, yu sa abi mama ete, gi grani gi en, gi en lobi. Winsi a no de, gi en grani na yu fasi. Teri en, bika un abi fu teri den wan san no ben de bifo bifo tu. No fergiti. Un abi fu kari den nen. Un abi fu gi den grani. Dati na a sani. Disi na a pisi tori san mi wani tyari kon tide gi unu, brada nanga sisa. A mama, un mama, un granmama, nana tata. Un abi, un sorgu taki un e brasa den hori, un e teri den na fasi, un e lobi den nanga ala lespeki nanga sakafasi. Brada nanga sisa, disi baka a program a kon over na wi sani, ik ben Kino Fien. Brada nanga sisa, a recording, a video ben de bun. En dan volgende week hopelijk, mi no sabi mus don dya ete fu luku san mi kan du nanga computer dyaso. Heel long ete. Ma mi o suku luku san mi du, mi du wan son, wan titi san even, dan mi o luku dan ala sani o go. Ma kon mi bari un dape na tapu, ik kan naar beneden kijken, omdat mijn camera boven is, dape. En a laptop de na mi fesi dyaso. En dan mi o bari un dape na Facebook nanga YouTube. Mi no du a sani ete fu a YouTube sani nanga den email san kon, san un abi. Ma un hori rekening taki den nen san un abi tapu, mi denki mi no sabi sortu email un abi. Ma na dati e kon. Johnny John, odi, odi. Lespeki grani sakafaka dape, Bianca of Biakra, odi, odi. Kon mi kisi mi bril even, want a scherm dya tyin eigenlijk tu. Kan mi vier, maar twee ogen weer satan. James, odi, odi. Jameson, odi, odi. En bla, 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 is dat, bla, bla, bla. Drie, Cedar, odi, odi. Dat heb ik al veranderd, ja. Ja, kon ik wel even, ja. Ja, gelijk de baka, hè? Oké. Odi, odi. En August Favorus, odi, odi. Johnny, Johnny weer. Er is geen geluid, dat heb ik al veranderd. En we hebben Thelma Saskia, odi, odi. Robbie Morgenster, odi, odi. Tieti, lespeki grani, odi, odi, sakafasi. Kon mi du disi. En dan Letitia Goring, odi, odi. En Ricardo Baumgart, odi, odi. Jada Korendebach, odi, odi. Moi tori. En dan heb je Kia Lena, odi, odi. Jouw Jupiter, odi, odi. En Gilmar, odi, odi. Odi, odi, lespeki brada Fien. Nanga Titi, wat betekent dat wanneer je elke avond er gebonsd wordt tegen de muur en bijna elke dag heb ik sleep paralysis. Ik kan dan niet bewegen, alleen mijn ogen en het voelt eng en bang. En mi si wan blaka sani e snapu ini mi kamra of mi yere wan grum of sani e fasi mi. Grani braki dan. Oké. Is het geel, maar oké, san e psa nanga yu toch? Nanga ala lespeki nanga sakafasi. Wan konfo de san e kon, en e kon, kon mi taki prei, sonten mi kan taki na prei. Want a sani san e taki, mi ben abi ervaring jaren nanga sani dati. Taki yu skin e lam, dati yu no man beweeg srefsrefi, yu e suku fu lusu yusrefi, yu no man lusu. Na wan bigi sama. Oké? Yu no frede. Yu no frede srefsrefi. San yu mus du, yu mus luku san e pasa èn taki nanga yusrefi. Yu ferstan? Èn te a bigisma lusu mi, lusu mi, mi no man lusu. Maar a heri sani disi na wan bigisma. Efu yu wani gi mi wan kari, kon un taki tamara, mi no sabi efu yu de na Sranan of na Holland. Efu na Sranan, yu kan kari mi tegen 4 yuru ten, no? 5 yuru ten. Dan sonten un kan taki. Yere? Yu wani bel, mi nummer, yu sabi mi nummer, mi kan poti mi nummer tapu, oké, mi poti mi nummer dyaso. Tapu WhatsApp of tapu Facebook, yu kan du dati. Mi e kijk naar beneden, omdat mijn laptop beneden is, san mi ben taigi unu. Maar yu kan kari mi, kon mi poti wan ini dyaso, mi denki, 856 347 0400. Yu kan kari mi tamara. Du yu dati ya. Oké. Èn want a sani fu yu na wan konfo dape, a e plei nanga yu. Ya. Lespeki fasi. Kon luku pe mi ben de. Want mi du wan sani even. Oké, dan ga ik naar Key Kalena, odi odi. Dankjewel, superchat, dankjewel. En dan hebben we Pinas, odi odi. Rachel Pinas weer, odi odi. Miana Nana Ama, odi odi. En ik heb weer de naam hier zo, Recrutia Hollingworth, odi odi. It look like a street on Twitter and post on social media if you want to continue. Kon luku wan sani. Aha. Wait, sorry. En dat mi ben du bilanga ba mensen. En dan hebben we Ramona Maisini, odi odi. Grani, grani. En dan hebben we Diana Hiwat, odi odi. Frans Cairo, odi odi. Else van Dam Rijssen, odi odi. En even. En Tracy dan, odi odi brada, ik hoorde in mijn droom de stem van een vrouw, zij leerde mij de Ingi tongo. Soms zitten de konfo in het donker. Je ziet ze niet, maar je kan ze wel horen praten. Bedankt voor het lezen. Oké. Mi kijk, even mensen, ik doe even snel wat sani even, hè. Operating system. We doen dat in. Kon mi leisi baka san Tracy seni mi. Brada, ik hoorde in mijn droom de stem van een vrouw. Zij leerde me de Ingi tongo. Soms zitten de konfo in het donker. Je ziet ze niet, maar je kan ze wel horen praten. Bedankt voor het luisteren. Nou, sonten toch, efu a Ingi kon, maar mi wani aksi wan sani, hè. Want te den konfo e taki, e leri tongo toch, toch, arki bun, hè. Den no e waka kon en dan den e taki, oké, disi dati, so, so, so. Na gewoon te yu e taki a tongo, dan yu e denki ini a fa den kari en, yu e denki ini a Sranan tongo, ma dan yu e taki ini a Ingi tongo, na so wan fasi. Ma yu sabi, iniwan konfo na wan konfo, iniwan konfo e du en sani ensrefi, oké? Ma tra sani san yu e taigi mi, pardon, hè, dati yu e firi dati den konfo e sidon, èn yu e yere den taki, ma yu no e si den. Yu no e si den. Now, a kan de, wel, èn yu wani sabi sortu konfo na den konfo san e kon èn meki yu yere san den e du. Oké, maar yu wani sabi tu sortu konfo na den konfo. Èn a pisi dati na efu yu wani sabi go doro suma na den konfo èn suma na frow san e kon taki nanga yu. Gi wan kari tu tamara. Dan sonten un kan taki, èn sonten efu yu wani meki mi luku gi yu, dan mi kan luku gi yu, luku san na a pisi tori disi san e sani de. A no wan takru sani, a no wan ogri sani, a no wan sani fu mus frede, fu paniek, ma yu wani sabi moro san e psa, ya? Bun, lespeki grani sakafasi. Sranan uma, odi, odi. Oh, moi tori. No, gi wan kari, efu man, na tide, tra wiki, wan dei, dan sonten, of mi o kari yu, kon poti so mi o kari. Ya, a bun, lespeki grani. Mi kon anteken even. Langa unu taki, mi hoop ala sani e waka bun nanga yu. You know, Sranan uma, lespeki grani. Ya, langa unu taki. Oké, mi sabi suma na yu. Kon mi skrifi wan sani. Oké. Moi tori. A bun. Kero van der Veer, odi, odi, lespeki grani nanga sakafasi. Kon puru a sani dya even. Fa yu e de, fa ala sani e go. E go switi nanga mi, en ik hoop dat alles goed met je gaat, met Peter en de kinderen. Dat ala sani de moi switi fasi, ya. A bun. En Anthony, Anton Tijn, Liep, odi, odi. Hopelijk yu sabi suma na yu. Mela van der Veer, odi dape, moeder in Zwolle met vader, odi, odi. Regina Water, odi, odi. Mela van der Veer, moeder dape na Zwolle, odi, odi. Estelita Jonga Fat, odi, odi. August Favorus, odi, odi. Grantangi brada. Sintya Garden, odi, odi. Dape na Tata Kondre, Morgan, Robbie Morgenster, odi, odi. Ya man, ya man, ya man, fout gelijk bij hem. Ya, grantangi, grantangi. Ya, mi gebruik wan tra, mi gebruik mi laptop. Now na a computer di na fesi now de san mi e suku fu seti, en mi o seti en. Want mi abi pasensi fu seti en kon. En dati tra wiki un kan de baka bun. Efu not, dan mi go du wan tra sani baka. Now, Robbie, yu kan arki mi now de live tapu Radio Akovo tu, want mi de live now de tapu. A poku e play, ma a de kisi sani. Mi du en zodanig dati a poku kan arki, a sani un kan arki tapu en tu. A geluid tapu en bun, mi denki tu, mi no sabi, ma mi denki a bun, mi arki en ini a bigin. Ya, Mavis Bruinhart, odi, odi, brada, sisa, disi ben de baka program Akovo na wi sani, ik ben niemand anders dan Pino Vian, obiaman Pino Vian. En brada, sisa, mi sabi, mi bel unu, ik ben zo achter ook. Maar in de afgelopen dagen, kon taki wiki, mi ben de tapu slow motion. En mi de bun baka. Heel goed, heel goed. Mi du wantu sani. En kon taki clean, hè. Mi wasi. En a pikin ben de wan pikin hebi, hebi pikin, so dan mi wasi, dan mi firi bun. En mi o pak ala sani baka na bun fasi. En ik ben weer de goeie. En ik ben weer volgende week met a program Akovo na wi sani. Hopelijk a pisi tori fu a computer sa waka na fasi. Ma elke wan brada, sisa, mi e bari unu wan bigi odi pe un man de tide tapu a baka na mamanten. Mi e taki un grantangi, mi e taki den konfo fu grantangi, mi e gi den grani nanga lespeki di den tyari un kon fu arki a program Akovo na wi sani. Te na den wan saka sabana fu mama sei.